Иахьа дышәсырдыруеит анапхгаҩ ҿыц, снапы зҵазҩыз аусқәа инамаданы, Беслан Федор-иԥа Ешба напхгаҩ ҿыц даҭоуп. Сгәы иаанагоит имоу аԥышәа, адырра ҳхы иархәаны, ҳусеицура, ҳҳәынҭқарра иазыманшәало аусқәа, ҳҳәынҭқарра ашьапақәыргылара арӷәӷәара аусқәа ҳазнеип ҳәа. Акыр иаԥсоу аҩызцәа, ишыжәдыруа еиԥш, акыр шықәса напхгаҩыс аус иуит Абесалом Алықьса-иԥа Кәарҷиа. Ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп иара иџьабаа азы, хымԥада, иара иԥышәа, идырра ихы иархәаны илшоз зегь ҟаиҵеит ҳҳәынҭқарра амаҵуразы. Иахьа даҽа етапк ҳара ҳашьақәгылара ҳанныло амҩазы иаҭахуп аҿыц хырхарҭақәа, ҿыцла азнеишьа, азхәыцшьа, ҿыц иалагалатәуп аусурақәа, ҳара хымԥада иахьа уажәраанӡа иаҳзыҟамҵац ахырхарҭақәа ахаҵгылара. Убри азыҳәан сгәы иаанагоит, Беслан Федор-иԥа илшо, идырра ихы иархәаны ҳҳәынҭқарра амаҵ азура дазахәыртә ҳәа. Уважаемые коллеги, дорогие присутствующие, вы знаете, что мной подписан указ о назначении нового руководителя администрации президента. Беслан Федорович вам известен, мы не один год вместе трудились. Опыт, знания, умения, которые есть у Беслана Федоровича, я очень надеюсь, что они будут применены эффективно на благо становления и развития нашего государства. Хочу поблагодарить Абесалома Алексеевича Гварчия, который привнёс свой вклад в эту очень тяжёлую, непростую работу. И я уверен, что его опыт ещё пригодится нашему государству, нашему обществу. Беслан Федорович, я вам желаю успехов, успехов на благо нашей страны. Влад Зураевич, огромное спасибо за оказанное доверие и высокую честь возглавлять администрацию президента. Вот, я, конечно же, постараюсь оправдать доверие, вот, и уверен, что нам удастся общими усилиями, как единой командой, сделать много полезных вещей, нужных и необходимых сегодня нашему государству и обществу. Спасибо за доверие. Спасибо за доверие, Руслан Владимирович. Ҭабуп. Хочу поздравить, Беслан Федорович. Мы знаем, мы видели вашу работу. Коллектив у вас замечательный. Работа предстоит огромная, тяжелая. Но мы уверены, что вы с этой задачей справитесь. Ҭабуп, Руслан Владимирович.